Sepalan lih iman kepatenah. Kéngkén carané pengpenyah. Min. Simpan. Kentung sisanya. Bin tedun. Apa jemak gaé jani né? Né, gaé sing dén jemak, bin jemak. Cek. Kéweh. Kéweh. Idupé mula kéweh. Adéng dé ngomong, adéng dé uper gitu. Nah. Telu bulan gén latihan. Cek. Aduh. Cek. Tanggal lah sih. Penasaran tak stres nih. Cek. Utang manis nih, milik utang. Onyang mil mako sekepok. Nah, kanggo. Pokokné pang magébras ki kéngkén payu pang magébras. Wiréh idup jani mula pakéweh. Idup gén pakéweh. Apa buin yén sing nyak idup? Buin kéweh. Sangkal apa maciri gumi dini pamekas di Bangkiang Sidem maju luar biasa. Napi makawinang kéné? Odalan pitung dina. Ping 16 ilén-ilén. Pul uling mara ping telun kal wali ilén-ilén. Kanti sepan nyanggra panitia. Kéto maju gumi dini di Bali, pamekas dini di Bangkiang Sidem. Tepuk tangan untuk masyarakat Bangkiang Sidem. Odalan ping 12, ping 16 ilén-ilén. Bin tanggal 18, bin tanggal 17, bin tanggal 16. Stres pragina. Kalau luung né kasal nyolah Ida Batara, tedun Bapak Pertiwi, Calonarang jeg pasti ramé, pasti. Bisanya prémbon ini wajah papat mabalih. Eh, ibu-ibu né pas mau beki. Babang prémbon gratis, Pak. Kedadi atiné mau pamit. Napi makawinang kasal suba Calonarang jeg pasti ramé? Apa sebabnya? Apa yang makarana? Karena Calonarang itu pasti identik dengan liak. Jani mangkin soléh, nah. Liak temen. Sangkal wau tiang teka ngaturang ayam, sepi di jalan. Suung sing ada nyén. Kadén buung Calonarang. Ternyata di semua kenyang liu nang. Apa kadén pabalih di semua tu? Padahal ilén-ilén dini tu. Berpikir tak, oh, ternyata penggemar bangké. Khusus yang penggemar bangké ngoyong di semua. Karena yang di semua dini spesial, sing patuh cara semua lén-lén. Yang semua dini lengkap, madaging kolam renang, hotel, restoran, kastara. Sangkal dini bangké beraneka macam rasa. Ada bangké rica-rica. Ada bangké rasa stroberi. Khusus bangké né ngayah jani né bangké beling. Yén liak uling dija jeg sing ngidang amah bangké né beling. Bedik sing misi bulu. Lontos. Ada bangké masila. Bangké biasané nak sirep né masila bangké. Gusti Sila dadi bangké. Uni Selasa Setisi cepuk nganén padang jadi saking pada di bangké. Sepan. Kéto subakti ngaturang ayah. Bagaimanapun kondisinya harus tulus bakti ngaturang ayah ring Ida Betara. Tedun napak pertiwi. Apa tujuané? Nunas rahayu, rah getih, ayu, melah, nunas getih pang majalan ané melah. Tepuk tangan Ida dané sareng sami. Mugi-mugi sapatedun Ida Betara, iraga sareng sami murah pangan, murah rejeki, turis liu mai, ilén-ilén, terus ada dan mabayah. Kéto nyi. Gitu. Yo. Mencah. Jangan kejeroan mencah. Sangkal idup mangkin raosang liak, mangkané mangkin sampunang berpikir negatif dumun tentang liak. Diolas. Sebab napi? Karena liak itu adalah bagian seni budaya yang ada di Bali. Di Bali gén ada liak, lén gén di Bali sing ada liak. Itu adalah bagian seni budaya yang ada di Bali. Makanya yang kayun kal ngajegang seni budaya, yang kal kayun ngajegang Bali, ngiring sareng sami melajah ngeliak. Yén nyidang mén di Bangkiang Sidem ngiring mau makarya sekolah, liak tingkat TK sampai SMA. Pang ten ada sekolah liak di Bangkiang Sidem. Tapi liak di Bangkiang Sidem demen ati. Tiang ngorta jak liak wau rika. Wih, manis-manis kenyem liak. Dini di Bangkiang Sidem di sebalik kéweh ngalih nak jelék, kéweh. Karena tradisi leluhur dan pasti jegég. Ubin ibu-ibu PKK niki. Wih, Déwa Ratu. Tiang ampura, tiang siduri mara neked niki. Sami pragina ampun pesu tiang mara neked niki. Wah. Kadén buka sing maan nunas apa? Kadén buka sing maan nunas kopi? Cek cetek tuh. Sempet PKK niki di Bangkiang Sidem. Bé apa tekén pemuda-pemudi, pih Déwa Ratu. Icén nunas wédang. Bé wédang Déwa Ratu, pih. Cangkir besik, kabarné nemu méter gedéné. Tumbén jani di Bangkiang Sidem tiang nepukin kopi jalan-jalan. Ngonto gedén kabar misi kopi besik, sing kaja srét. Sing kelo srét. Kopi jalan-jalan. Go makawinan demen ati polih ngatur ngayah niki. Sangkal ida dané sareng sami kasal sampun ngraosang ka pura, napi malih ibu-ibu mangkin wau polih maslian. Duang tiban kebaya sing maseluk, ulian sing dadi ka pura. Jani di suba mabuka lantas sing PPKM, dadi ka pura, onyang kebayaé keled. PKK Bangkiang Sidem kuda gedé ngutang kebayané. Ida anak cenik-cenik PKK Bangkiang Sidem jani aéng gedé-gedéan. Kéwala né ngranang sebet atiné masih ngranang sebet ati. Ada lantas titiang mangkin ngatur ngayah iriki ring jagat Kediri Raja, ping kalut gumi ko kéné. Becik sarwa sawan sakit sing pegaten, mati masih sing rerenan. Bin besik ngelah atas tiang nyama, cara ikar tala, jeg dija ja ajak, jeg ngudiang ja ajak, jeg paling situri. Kalau bajak ngatur ngayah, jeg kaukin sing teka. Bodis kal nunas pica sing ada nang ngaukin ya beditu. Ya betul. Dut. Dada bang iban cai né geblak sing pancing ngatur ngayah, bang sing ngan galah néné nah. Titis marta nirang. Pang kéto, pang kéto, té, pang kéto, té. Coba. Sawiréh beli kenyel rasa tukang sekan gong udah sedan. Oh. Aja mati apa lo? Ah, matian aja, tukang gong, matian, matian. Oh, kenyel lagi dunia, cak matian sekan gongé. Artinya gambol, sing sekan gong matian. Dong maro calon. Wah, sekan gong. Apa tuh? Ada celagi mentik dini. Iya, Ratu. Hah, ada punyan biu mabuah celagi. Dong ni teh beli. Cang nak merasa jejeh. Ugané bo niki niki prajuru ngayahnya nah. Yén ajak. Jeg sing karuan nyén. Jeg tau-tau yé nyama lah nika ajak kada. Nyén nyama. Duh kéngkén jani. Cang manyama jak cai. Jani dadi kéngkén. No way, sing bisa, tak boleh. Dija ada unduk cang panyamang ajak cai, yang sing mula Betara Hyang Guru bebeki. Beli rén tuni di ngajak. Raosang Widi kén. Kén memang beban Widi. Nyén. Beli. Bah cang kenal dekat ngajak Widi. Iya Ratu. Widi nyén. Tuh penyanyi lagu pop Bali tuh. Iya Ratu. Inggih Ida Dané, sadurung titiang matur-atur, Ida Dané napak kadi mangkin ulian ten ja pragina, ulian ten ja napi, iring niki anggéang motivasi, anggéang tetontonan kémaon sugra ring linggih Ida Betara. Mogi suéca Ida nuntun panjak kadi mangkin. Inggih, wantah sakadi asapunika darma wacana sané katur saking Ketua LPD nggih. Nggih, titiang ngayah sareng Ketua Bumdes. Wah! Kan gin mah. Ini. Ci ngomongan Widi, mabet-mabet luwih ke ci, mabet-mabet hebat ke ci dini. Ngomong-ngomongan Widi ci. Cang lawan ci ngomong Widi, coba takon déwa nyén sing tawang cang. Men cang takonan. Hah? Beli ni mula luwih. Hah? Beli nawang Widi. Hah? Nawang Widi. Tawang cang. Ni kéngkén koban Widi ya? Widi. Tuh, ané, dan, tuh, ni tuh. Ni zaman kritis, Beli. Bo. Alit-alit setata matakon kén cang. Nggih. Wéh, cang, dut, dut, kartala. Dadi mémé matur jeg tileh aturné mulih. Sing ja ada Widi, kéto pertanyaan ini kéwané nyawab. Maksud ci Widi itu pangajengan canang. Itu kéto apa yén mula saja ada Widi sih, kelas apa bakti ya? Sing ja kéto ci ngaé-ngaé kéto. Kalau nak cenik-cenik, nak alit-alit beneh masih matakon kéto. Apa krana kéto? Apa krana kéto? Apa? Nah, kéné Widi. Sawiréh ida telu ada nén tek-tekan, ada manusa, ada kala, ada Sang Hyang Widi. Sang Hyang Widi, kala tek-tekan. Yén Sang Hyang Widi sifatné mula tuah ngaksi, angkala mabakti, Ratu Betara aksi sembah pangubaktin titiang. Cang, cang muspa tuni, tu Benesa, wakil Benesa ngénter, ngiring Ida Dané sareng sami munggah sembah puyung majeng ring ngulem kayun ring Ida Sang Hyang Widi, langsung penék cang limang sét sembah puyung, aling-aling cang Widi sing atos ijo ya Sang Hyang Widi, néné nang ketuk déwa latu jak Widi-widiana no. Angkal cara orang cang. Yén Ida Sang Hyang Widi mula tuah sifatné Ida ngaksi, oh, yén buta kala beli pang nawang, nggih, iseng cang mangkebetang buku. Woi. Nyeledetin kapining nyingak nggih buta kala. Ngenus kéto téh kan. Oh, ngenus buta kala. Angkala caru setata bengu. Benguné bengu. Ah, sawiréh kala to sida nyeledet kén ngenus. Oh, nolih kén ngenus kén? Yén cang ajak beli dadi manusa. Dadi apa? Lu babané. Apa to? Nyeledet. Oh. Begitu lantas nolih ngajeng. Oh, gitu to. Ai raga paling momo. Nyeledet malu. Begitu, nolih. So, nyeledet, teletekan. Ada. Begitu jeg sikat langsung. Tuh, gitu. Obi to. Angkala kéweh iraga dadi manusa, Beli. Da ci ngromong dadi manusa kéweh, apa né ngranang kéweh? Kitan ci ngranang kéweh. Ané ngranang kéweh sawiréh raga bekalan tetelu. Apa? Terus ayu lu? Sabda idep. Apa? Idep ngranang kéweh. Tuh, nah. Oh, iya, apa né kena idep, apa né itu ngranang kéweh? Tuh ngranang kéweh. Yén beburon wah dua bekalan, ah? Sing ngelah idep, sing ngelah kena. Benar. Aluh, apa bén tumbuh-tumbuhan. Oh, gitu. Oh, benar. Yang ngomong Sang Hyang Widi, jani bo dini di Kediri Raja, dija Sang Hyang Widi ngoyong, dija Sang Hyang Widi mengkeb. Dadi bisa kéné gumi, becik, bén kala da ngonyang ka geringan gumi. Dija Sang Hyang Widi encih. Yén mula iraga nang, takon nang cara beli takon dicang. Ah. Takon Sang Hyang Widi. Nggih. Beli téh nawang es. Tawang es, es krim, es jus, yang magenep liu tawang cang. Rasan es tawang beli. Gesit. Goban gesit téh. Oh. Kéto, Sang Hyang Widi nak rasa to. Oh, Sang Hyang Widi rasa? Rasa. Oh, berarti ada rasa vanila, rasa strawberry. Sing ya kéto. Né mun ngranang beli gedeg kén Sang Hyang Widi jani tawang iki. Kéné, kéné. Kéné gumi jani becik né. Muntuk selemah dina cang atur bakti, selemah dina cang mapunia, selemah dina cang apa dané ngaé atur ngayah. Bisa kéné gumi jani di Kediri Raja. Tolih ci nyaman ci mara mati. Nah, angkal titiang ngiring Ida Dané, rikalaning jagaté kabiaparan kadi mangkin, Gering Agung. Sané setata nyejah-nyejah ngiring sajabaning cokor Ida Sang Hyang Widi Wasa nglanting ten wénten ten malih. Komo nunas ica? Nunas ica, yadiastun ké rasa. Oh, gitu. Yén bo rasa raga tenang, yén bo rasa demen, sinah kal bagia, bagia kal tepuk. Tuh diapin gitu orang gitu. Jani kudiang né kok kéné guminé, nah, né cek pamekas jani satuan. Né cek beli. Yén kalantang sané mirib sing telah ban setotaning raga idup. Saja. Kéwalané jani, tulia kadi cang teki akupak, nah, jani né johin rasa, johin makena. Nah. Sajabaning Ida Sang Murdaning Jagat mulané patut katedunan. Nah, nini jani ranu pengawal awak apa adané dadi banyak, sing kena ben ngepas beneh, unduk kéné jani né. Tuh. Sing ada lén kemo laku nunas ka karang kapatihan. Men yén dilektekang semengan gelem tengaya, nah, mati tengaya gelem, sanya mati. Cara né bo jani bos mara tuni semengan tepuk bo ngandeng lengis. Bo kata tengai bo tepuk ngandeng padang. Jani bo mati dini. Tepuk. Yén bo jadi tah Ida Sang Hyang Widi jaga selam kubur tak ketepuk onyang kebiak-biak. Da cili raos, da cili munyi. Nah. Jalan pakarang kapatihan. Nah, mangkin udah. Jani Gusti Patih. Udah. Nah. Dudut, ini kan mesti menggambar pusing. Nah, sekarang ini kenal nih mesti gambar pusing, yang mesti menggambar kalau mau jalan. Gini, nah, yang mau jalan bekaleng-kaleng. Can apa gini polos gambar lo cam gambar sing si kengken. Nah, do cang gambar lo. Ci beda liwat bani, ci liwat kajok, bedah aja bat motor ci. Dia liwat dong beli. Yo. Iya, kayak gini, Ben. Ayo, kentung. Mai milah nih pakai hidup gambar nih. Bani hidup gambar nih, bani suud milah. Nah, suud betul, suud betul mati yang betul gambar. Wah, bebeki sana. Ewah nang ngalih angsal, Ben. Cang pemani, nah, ya, iya. Matur kapining dané Kriana Patih. Hei! Ah, begitu. Siapa nih, hei? Sesana lah namon beli. Apa? Sesana etika raga dadi manusa. Hah? Jeng negak kebicang matur. Aratu, Aratu Gusti Patih, Sang Tabeng Wijang riki sané ameng-ameng jagat riki ring Kediri, durus-durus mawungu Ratu, duaning kawéntenan panjak makasami, kebiag-biag bin besik né lantas jeg jejeh nyangsang ngliwat, durus ten sinten wénten. Oh.